Te arokku bagot, arokbar mui patturu turu juju janang. Te bhantettun ekkunu mui arokkan jinis janibar sim, bhante, tolloi se age hoda batta hoinei balokkani jinis tottun ami sunnei je Burmat Changmagunor je puroni bijokkani bej bak sidu majra pajar. Jini nahi Burma sorkari babe je document ani age, se document ani doi proman pa jeye je Changmar aguri je bijokkani sidu age guri Lorbo Midungi hoite ba dhormiyo hoyekkani majara sidu pa jeye. Te iben Changmar je ekkan sobono rejjo ba Changmar je ekkan jaga, thidugi jaga, Sompoknogor hoi ba agedi Changmagune hudu ela. Sidokki jinijor lega document sidu pa jeye ba ekkan map o akare sidu sposto lega age. Te Changmagune agedi hudu royon ba Changmagunor rejjogan hi elo, age hudu elo, se jinissin tui jettoman boi gadine peyoj, se jinissin tui ekkena ama bek Changmagun udije ekkena mili durile hub dol obo. Mane purano itihas, Bormar itihas ai. Ukala Maha Yadavendra ji honde tarare. Mane Ukala mane Indian manuj ate. Indian manuj te Maha Yadavendra ji mane Great Chronicle of Myanmar. Si boi asor, siyan lekkone olode 16th century amolot. Saonte, ibe boiyo lekjon. Siyanor Misagi rajyo loi Borma rajyo, Bagan rajyo loi ai. Jekkene dujjo gojjon. Sidokke Changma Misagi mane, o rajyo nangan olode Misagiri. Misagiri rajyo manore nara diya pate Bagan raja bai, dujjo gorede somoy. Mane Misagiri bole hi? Mane je siba likke ai, te se toledi di thuye, hunduk di thuye de. Misagiri rajyo, Misagiri rajyo. Khandokya Misagiri rajyo, jagaban homba age. Sanore te note hunduk babe toledi thuye. Sano hotte Misagiri rajyogan elode uttoredi Manipur border, Manipur loi border pore, undi guri Assaman. Assam loi border, andore Arakan Hill loi border, si agonde jagaban bere Changma rajyo. 16th century amolot mane tara hunduk babe di thuyonde ai. Misagiri rajyo area wan. Siyan se ami hobor pailong, Changma rajyo homba age. Siyani ekkene dega jai de, bek lugai age ai. Siyani kene gurinei ami Arka Sambada, Arka Sambada bai o age. Kene guri ami Changma jador dole rajyo ekkanot Changmauni bek ekotro gurina Changma rajyo babe thai paribong aja gurinan mui mane itihasan gora gorongotte ai. Accha, jiyen ei iye paji, 16th century bhante je hodagan holo, selen se rejjogan actually Mechagiri obo. Mechagiri, accha. Mechagiri. Mechagiri je sohuddi, sohuddi honge purbo poschim uttor dokkin. Hi hi age? Hottoman. Te olode ek hidedi agede Manipur. Manipur border, Changma border, Changma rajyo loi border de Manipur border. Uttor, uttor. North, north side. North side. Aro agede olode iye. West side ot? West side ot olode Assam. Assam. Te olode aro dokkin side ot olode dokkin side ot Arakan. Arakan Hill Tracts. Hill Tracts. Arakan Hill Tracts. Ar ei iyan loinei loi Changma, Changma rajyo. Guri ekkan map haji. Te dharona gora jai diye, siyen oi Changma rajyo elo gurinei guri. Siyen, te siyen judi jai de oi, amar je Changmagunor history, huttun elak, huttun hi, ba bobissote hi obo, ekkan road map, road map. Road map. Banei para jai. Bhante se hoda hotte mane Changmagun aro hi ei Ihudiguno dokken gurinei aro hi agot torei paribak ne nahi. Se hoda ano sinte gore bhante. He, thik age. Te bhante, jemon ikkunu ami je Tripura rajyot agi, ba ikkunu iye Hill Cutting-ot je agi, Changmagun. Te je map-anor hoda tui hole, se map-anor moddhe ei Tripura rajyogan ba ei Hill Cutting-ano se moddhe eje nai? Age, age, ekkani age. Se moddhe age de. Moddhe age de. Se moddhe age de. Moddhe age de. Ta tar mane Tripura ganu Changmagunor ekkan adi jaga. Adi jaga aro. Si map-an loge loge ai. Si map-an onujayi. Onujayi, he. Tale siyanot bek age si mane Mizoram, Tripura rajyor, Assam border, tale pai do, Assam border, ar olode Manipur border. Undi ole Arakan Hill border. Jagaban homba elo. Te bhante ikkunu je jaga, iye, map-anor hoda hor, se map-an do ekkan, hi hoide, sunne hoda dokke oi jalloi. Te ikkunu se map-an sorkari bhabe je document-an tui peyoi, se iyegan pade gele amar Burma ja puribo. Ja puribo. Te se bisoy niye tui hono lega legi goror nahi je ei se map-o reference ba boiyo reference niye? Gorongor, gorongor, gorongor. Mui Facebook-ot to siyan tula oye ai. Changma rajyo homba age, ni? Changma rajyo homba age, hodok age, ai ase de tulongor. Ama Burma rajyo international mane indigenous forum babe agi. Muiyo siyan ama Chakma Literature Cultural Association siyanot muiyo agong. World Indigenous Forum ai. Siyanot mui ami agi. Siyanot mane riri thuro mane hudonde ai, mane etini minister, Burma ridot, union, etini minister, tara niyo mane hudonde, puranot mane heritage jaga, Changma unor lai. Hi hi age, tulo, ekkene tulo. Puranot mane adibasi jaga ai, Changma adibasi jaga. Puranot Motriyo bhasha. Motriyo, mane Motriyo desh. Hi hi age. Siyani tulo. Tara tula diron pani ase ere. Buccho? Sinotte agar age. Hi, tara tula jone sangloi, ami jekhane Changma rajyo babe. Buyottun purano Borma itihattun sene Changma rajyo. Hobor pei na, ami doro huji huji ama Changma uni desh sara no elo, purano lokke. Rajyo sara noi, Changma jotta unore, rajyo agi. Yani ami likki de noi, ami Borma ridor, bor bor pondit jani tara likkone boi, mane, 16th century amolot, tara likkone boi. Siyan to ami document luna, Changma rajyo homba age bili na, ami hobor parong, sanekan, mono adar guri na mui khudi jadolai ai. Khudi uyong siyan de. Siyan je oi hoyecche ai. Accha. Ta siyan hono action reaction ecche nahi? Ase ase abo. Than do gattunyo action gora puribo. Action. Mana amaya kuisanan, mugoti kuisanan. No, action. Ham ek loge gora puribo. Borma ridot do mui gai gai se guri agong kene daro hamot. Mo dokke guri nang Changma bhante ok, dayo ok, gurinya bek hale, yatto bera bek puri udibo. Na, bhante se map-an emne pebonge noni? Pabong. Pebong. Facebook-ot pade di paribe de na? Pare di pare. Mo siyan no, tara agor di lega siyon. Bana ligi jone, mane lega di tuli diyone ai. Map bana no jon siyan. Oh, map noi. Noi. Oh, accha. Senotte mottun alar agede siyan map hon Changma bani janon. Si agor lega se se. Map ekkan banile. Dol oi didi na mui ada gorong ai. Accha, accha, accha. Mane sodiyan mane se hittedi hi age? Hi age? Siyan don hintu map-an nei. Map-an nei. Accha, accha, accha. Mane uttorodi hi border, Manipur border, Changma rajyoan. Hoda di ligi thoyonne? Ei hoda di ligi thoyonne. Accha, accha. Senotte si mane map ekkan banile ai. Dol oi didi na mui ada gorong. Accha, accha. Thik age. Accha, thik age, ei je bhante loi tekka ba gurinei ama Changma bijok loinei loi ekka tulo gora olo. Te ekkan je Changma rejjo elo, ekkore lega age Changma rejjo gurinei guri, sero hittedi hi hi age, homma age, hintu map-an nei. Hintu hodadi lega agede ben uguredi umuk, duginedi umuk, uttoredi umuk, senne guri lega age. Se moddoran olode Changma rejjo. Elo gurinei se Changma rejjoganor map honna banei janibo, bhante bari guri thogar. Je banei jane, banebatte ami hojoli ragelong. Bhante siyan ekka dile dol obo, mane se, mane document ai. Mane oi, oi, siyan. Mane uttorodi hi siyan dile, banei dibak habil agon. Aja gorong mui oi je, iye, CADC-t baneye agon. CADC-t baneye agon. Hobor pang se department ham goronne ai. Te ei dur hoi hoi amar ecche bhante jebogoi Kolkata. Amar Kolkata Bodhichariya thebogoi, 7 tarik tar flight. Te bhante re aro aja guri aro Tripura tebegoi bhante. Oi de, Tripura Changma aro patturu turu ai. Patturu turu. Ek mane.